Shalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas keleng ate Dibata, i bas kuasaNa si mbelin, kita banci denga ipejumpakenNa melalui channel YouTube kami enda, radu ras kal kita ersikap guna menyongsong pelaksanaan PJJ-nta minggu enda. Kekelengen kami i bas Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhenta, lit kepeken sura-sura Dibata si terbelinen asa sura-sura manusia si tetap banci silakoken erpalasken penampat si iberekenNa man banta. Guna seh kita ku bas perenungen bahan PJJ-ta minggu enda, mari sipindo gegeh lebe man Tuhan i bas pertoton ersada kita. Ikataken kami bujur Tuhan, penampatNdu, keleng ateNdu sebagai sumber kekuatan man kami. Ajar kami tetap Tuhan, gelah kata enda nerangi kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, erpalasken kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 26 ayat 19 seh ku bas ayat 23. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Janah bage me, o Raja Agripa, kupatuhi pengenehenen si kualoken i bas Dibata nari e. Mula-mula kuajari kalak Jahudi i Damaskus, jenari si i Jerusalem ras i belang-belang taneh Judea, bage pe kalak si labo kalak Jahudi, gelah kerina jera dingen reh ku Dibata. Kuajari pe ia gelah icidahkenna arah perbahanenna si mehuli, maka ia enggo jera. Perbahan si enda me maka itangkap kalak Jahudi aku, asum aku i Rumah Pertoton, janah ibunuhna pe atena aku. Tapi seh i bas wari enda, aku tetap isampati Dibata. Erkiteken si e tedis aku i jenda nuriken kerna Yesus man kerina manusia, subuk man kalak si mbelin, bage pe man kalak si meteruk. Kai si kuturiken e bali nge ras si enggo leben ituriken nabi-nabi ras Musa. E me, Mesias e harus ngenanami kiniseran seh mate, janah Ia me si tangtangna ipegeluh Dibata i bas si mate nari, gelah arah kekekenNa e banci icidahkenNa terang keterkelinen subuk man kalak Jahudi, bage pe man kalak si deban si labo Jahudi. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Janah sebagai tema kekelengen kami, e me kap, nuriken kerna Yesus man kerina manusia. Enda me sebagai temata. Salam mejuah-juah, damai sejahtera i bas Dibata nari sebagai sumber kekuatan si banci sialoken kita guna banci nerusken perdalanen kegeluhenta i bas pengarak-ngarak Tuhan si erbahanca lit gegehta, lit semangatta, lit pemetehta, e kerina anugerah yang boleh kita terima sampai saat ini. Kekelengen kami i bas Tuhan. Adi ikataken kerna nuriken kerna perbahanen Dibata i bas kegeluhen enda, tentu tidak segampang mengucapkannya. Tapi banci ilakoken. Kerina banci terlaksana dengan baik dalam pertolongan Tuhan. E maka uga kita memaknai kesaksian hidup kita tentang perbuatan Tuhan i bas kerina perdalanen kegeluhenta, erbage-bage banci kita nuriken kerna perbahanen Dibata arah Yesus Kristus si teridah i bas kerina kenyataan hidup yang boleh kita alami. Jadi, setiap pengalaman ataupun kesaksian hidup kita bersama Tuhan, melala kal enda pengalaman si banci situriken. Contohna, banci arah pinakit, banci arah anak la bagi ukur bas perjabun ras perlagu langkahna, banci arah usaha si bangkrut ras si debanna, banci arah kesuksesan, banci arah gegeh, dan lain sebagainya. Bagem kepeken belinna kuasa Dibata, ngasup Ia mpetangkas diriNa dengan segala apapun yang terjadi di dunia ini. Adi nggit kita mengimani pekerjaan Tuhan itu bekerja di dalam diri kita, lang banci kap bagenda deh kam. Lit si ialami masalah besar, lit si alami kesuksesan, tapi semua itu pekerjaan manusia ras gegehta siakap, maka banci datken kita sada hal si erbanca malem ateta. Tapi sekecil apapun yang kita alami dalam perbuatan Tuhan, kita melihat perbuatannya itu selalu besar dalam kehidupan kita. Karena uga beluhna pe kita ngaturken kegeluhenta, semua yang lebih baik dan terbaik tetap i bas pendahin Dibata i bas dirita. E maka i bas bahan PJJ-nta enda kita melihat bagaimana Paulus nuriken kerna Yesus man kerina jelma dan apa yang dia alami dalam dirinya ataupun i bas keselamaten si banci inanamina arah dampar ras ulih i bas ia erberita. Masuk kita ku bas perikopta enda. Kalau kita berbicara tentang Paulus, telu kurun waktu rusur kal si idah je muncul. Adi erpalasken bahanta enda, si pertama lebe masa lalu. Masa lalu Paulus. Enda sope denga perikopta enda ituriken, Paulus mau berbicara kepada Raja Agripa tentang masa laluna si iturikenna paksa Paulus langa jera ras uga kenca ia jera. Artina, semua yang diutarakan oleh Paulus tanpa ada ditutupi sebagai sada pernyataan perjalanan kegeluhenna si inanamina, uga ia nai langa tek man Dibata janah uga kenca Dibata mengubah dan menangkap kehidupannya menjadi milik Kristus, kai si terjadi bas ia. Jelas kal ituriken, enda banci sioge mulai dari pasal 26 ayat 12 sampai seterusnya. Janah kenca iturikenna kerna masa lalunya, atena memulai nuriken kerna masa kini kegeluhen Paulus si iturikenna, si enda me si iperjelasna man Raja Agripa. Kai si ilakoken Paulus? E me kap, si ilakoken Paulus e me kap bereken pengajaren. Erberita kerna Berita Si Meriah. Berita Si Meriah e kai kin si ipeseh Paulus? Jelas kal i jenda si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda, kai si ilakokenna kerina tanpa ada yang tertutupi, jelas, mendetail, dapat dimengerti, dapat diterima oleh penjelasan yang jelas yang disampaikan oleh Paulus. Pendahin-pendahin Paulus i bas erberita si meriah e, e me kap, ia enda mbereken pengajaren erberita si meriah nandangi kalak si lit i bas daerah Damsik, seh ku Jerusalem, seh ku bas wilayah-wilayah Judea. La terjeng e nina Paulus, bangsa-bangsa si deban pe kupeseh kerna Berita Si Meriah e. I bas ia erberita si meriah e, Berita Si Meriah e isina kai kin e? Kerina mpetandaken perbahanen Dibata ras pengajuk kalak gelah nggeluh i bas pertobaten. Nggeluh i bas pertobaten enda pe secara jelas ikataken Paulus, ibabaina kalak bertobat la terjeng baba pertobaten ngenca berita ipesehna, tapi membimbing orang yang dia ajar untuk menghidupi pertobatan itu nyata di dalam hidupnya. Bage ka pe iberitaken Paulus la terjeng e ngenca. Ipeangkakenna bahwa manusia iampuni, ialemi Dibata dosa-dosana. E maka iajukna perpulungen e, nggeluhlah i bas kalak si enggo ijadiken anak Dibata, yang sudah ada proses pengampunan yang Tuhan berikan di dalam hidupnya. Ras ibabaina kalak si ajarina e gelah nggeluh si alem-alemen salah. Bage ka pe kekelengen kami, kerina si iajarken Paulus enda, mbabai kalak si iajarkenna e bahwa kerina kalak si nggeluh i bas kiniteken pengarapen si payo i adep-adepen Tuhan, ia me mendapat bagian dalam rancangan dan rencana dan pekerjaan Kristus yang Dia berikan kepada dunia ini. Kerina si kuturiken e nina Paulus enggo leben ituriken para nabi-nabi rikutken Musa. Artina si ituriken Paulus masa kininya ini kepada Raja Agripa, erkite-kiteken iaduken kalak Jahudi Paulus enda guna iadili i bas mahkamah pengadilan agama, gelahna Paulus enda itangkap, erkiteken ibereken sada tuduhen man Paulus, dia adalah pengajar-pengajar sesat ketika itu. Tapi bas pengadilen e ibereken kesempaten pembelaan man bana, kai atena iturikenna, em si menjadi bahan PJJ-nta enda. Jadi kekelengen kami, jelas sekali apa yang dilakukan oleh Paulus dari pengakuan dan penjelasannya. Paulus tidak membela dirinya bahwa dia orang benar. Tapi Paulus kenca ia bertobat dan menerima Kristus di dalam hidupnya, sada tanggung jawab si ipesehna i jenda e mekapen, nuriken kerna Yesus e man kerina manusia, sada tanggung jawab si kin harus idalankenna, amin pe nyawa jadi taruhenna, amin pe enda melala datna kesulitan-kesulitan bahkan penderitaan si ialami Paulus, tapi tanggung jawab itu tetap dia lakukan. Luar biasa kal misi Paulus enda. E makana kita berbicara si peteluken, masa yang akan datang, apa yang dia berikan Paulus kepada kita sebagai pengajaren enda. Masa yang akan datang, Paulus bereken sada contoh teladan i jenda e mekapen. Nuriken kerna Yesus man kerina manusia e selagi ada kesempatan dan waktu, bahkan sampai titik darah penghabisan, Paulus tetap kerjakan itu di dalam hidupnya. Em masa depan yang harus dia kerjakan ras idalinkenna i bas kegeluhenna. Jadi jelas kal arah perikopta enda. Bagaimana Paulus? Kita lihat dari latar belakangnya, kita lihat uga ia ulet sekali, gigih sekali, totalitas sekali erberita si meriah. Dan apa yang harus dia capai ke depannya tetap erberita si meriah. Erpalasken kata enda, tentu kita sebagai perpulungen ni Tuhan pe, kai si menjadi palas perenungen i bas PJJ-nta minggu enda, enda sada pengajuk nge enda man banta kekelengen kami. Adi ngerana kita erberita kerna perbahanen Dibata, kita yakin banyak sekali orang menolak, bahkan tidak senang dengan apa yang kita sampaikan. Bahkan kalak la akapna meriah ras kita. Bahkan labo siajarken kalak si peseh kata Dibata e mis aloken kalak. Semua hidup dalam proses untuk menyampaikan kebenaran firman itu tetap menjadi milik kita. Tapi amin bage gia, apakah kita i bas paksa si genduari enda erberita denga nge kita kerna perbahanen Dibata e man anak jabuta, man temanta erdahin, man tetangganta, man perpulungenta, yang paling penting kekelengen kami sebagai sikap kehidupan yang tetap menjadi patron orat geluh biakta si tetap sipertahanken. Erberita kerna perbahanen Dibata e bagi si kataken Paulus ndai. Dia diancam, bahkan dihukum mati, bahkan dipenjaraken. Tapi apa pekerjaannya yang jelas dan benar untuk memberitakan Injil menjadi kekuatan bagi dia dan kesempatan itu tetap ilakokenna. Kita uga. Apakah kenca lit sitiklah gia la bagi ukurta, mis monce semangatta erberita? Apakah sitik kenca lit perbeben lanai ateta reh ndahi Tuhan? Lanai ateta jumpa ras temanta sada perpulungen? Pengalaman Paulus, guru terbaik juga bagi kita. Ketika ia enggo percaya kepada Tuhan hari ini, besok lusa ke depannya lit pe perbeben, kiniteken e la mobah bas ia nari. Kita pe bage erberita arah sikap kegeluhenta. Ula sendah aman dame geluhta la lit masalah, tempa tutus kal kita. Tapi adi lit kenca sitiklah gia perbeben, mis kita lanai je, mis kita kote. E maka lit nina istilah kiniteken bagi daun putri malu. Pantang disentuh, mis kirup kerinana. Iman kita juga seperti itu. Ula sikataken kita kalak si erkiniteken, pantang disentuh oleh perbeben ras si la bagi ukurta, mis kote kal daging kulanta. Ula bage harapen Tuhan. Tapi firman Tuhan ini membawa kita, apapun pergumulan kita, sebesar apapun masalah kita, di dalam masalah yang besar itu Tuhan tetap berkenan menunjukkan kuasa kemenangan dan kekuatan bagi setiap orang yang tetap setia, lako banci tetap nggeluh i bas Tuhan. E maka kekelengen kami, kai pe si terjadi, erberita nuriken kerna Yesus man kerina manusia, arah kinigenggengenta, arah kesetianta, arah keteguhan hati kita, melala pe perbebenta la kita mela reh ku perpulungen e, enda jadi sada kesaksinta erberita man kalak si deban. Jadi banyak hal yang boleh kita lakukan untuk menyatakan perbuatan Tuhan yang ajaib dalam kehidupan kita bagi setiap orang yang percaya dan membuat orang yang tidak percaya menjadi percaya. Dalam duka kita pe kita banci erberita ku kalak si deban. Dalam hancurnya ekonomi kita pun kita bisa erberita man kalak si deban bahwa Tuhan itu baik bagi kita. Dalam sakit yang begitu berkepanjangan lit bas kita, Tuhan tetap bertakhta dalam hati kita. Kita banci erberita man kalak si deban. La talu kita, la kote kita, tapi semangat untuk menjalani hidup ini labo erkiteken beluhta dalam segala pergumulan yang kita alami. Di situ Tuhan tetap bertakhta di dalam hati kita. Tetap semangat kita erberita, tetap kita ermeriah ukur, malem ateta, nggak lupa berdoa, membaca firman, menyerahkan diri kita kepada Tuhan. Em sarana pembelajaran menguatkan kita menjalani kegeluhen enda arah perdalanen geluhta kita banci ersaksi dingen erberita kerna Dibata. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta, lit dua diskusinta, ogeken kami si pemena. Arah oratenta sendah. Turiken pengangkanndu kerna cara Paulus erberita si meriah. Tentu pengangkan si idah kita si ilakoken Paulus i jenda, dia hidup dan memulai kehidupan baru ketika ada pertobatan dalam dirinya. Ketika misi Tuhan itu dia terima dalam dirinya, sada lebe si idah i jenda Paulus totalitas erberita si meriah. Paulus kalak si megenggeng lit pe perbeben tetap erberita si meriah. Paulus i bas ia ndahiken dahinna enda, nggit ia tetap erberita si meriah tanpa monce-once. Sangat baik untuk kita tiru sebagai kekuatan juga bagi kita i bas erberita si meriah. Nomor 2, turiken pengalamenndu i bas erberita si meriah. Ku ise dingen kai ulihna man bana bage pe man dirindu jine? Tentu pengalamenta erberita si meriah lit kerinana. Ku ise kam erberita si meriah, kai ulihna? Ayo kita berbagi pengalaman, kita saksikan i bas bahan PJJ-nta. Tapi kai pe ulihna, subuk alokenna ras lang, bukan berarti kita mundur. Tapi semangatta ngelakoken si mehuli bagi si isuraken Dibata sebagai identitas kalak si erkiniteken, tetap menjadi sada hal si ilakoken. Mehuli ras la mehuli ulih daripada perbahanenta e, labo e jaminen erbanca kita la erberita si meriah. Diterima atau tidak, erberita si meriah e enggo menjadi orat nggeluh dan bagian kehidupan kita. Salam semangat perpulungen, tetap erberita, pasu-pasu Tuhan semangat erberita, gelah kita pe ipake Dibata menjadi lebih dahsyat lagi memperkenalkan Dia bagi dunia ini, termasuk bas keluarganta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas Kam ngajari kami, Tuhan. I bas Kam petunggung kami. Kami labo kalak hebat, adi la kin Kam si hebat e hadir dalam kelemahan kami. Pengasup kami kerina erberita kerna Kam. Bereken gegeh kengasupen gelah kami perpulungenndu. Banci kami tetap setia, erpengarapen, erkiniteken i bas penampat Dibata si aloken kami segedang-gedang geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.